Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang ada di Desa Kumendung, Banyuwangi. Acara Battle Sumber Sewu. Ini kita ada di di Giant. Predator. Ini speknya lur, spek balap. Sapnya berapa ini sapnya? 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 sap lur. Ini dan airnya ini ada lumitnya juga ini kayak punyanya Mas Brewok ini speknya full balap, lur. Ini parletnya ada 6. Ini Giant musik. Kita lihat aksesorisnya apa, kelihatan lur. Oh cewek rek. Nah ini lur, sing mending lur, sing mending ini lur. Wah ini lur, ini speknya Giant, ini speknya awet mas. Ini lur powernya, ini banyak ini powernya. Apa ini? Wow, powernya sangat mewah sekali lur. Ada Crash audio, Martin audio. Bawa berapa power ini? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 power. Tuh gensetnya bawah. Lur. Ini suasana di Balai Desa Kumendung. Lur. Bersama arek patung gendut ngulon. Cenge Kumendung Giant ini. Ini ada gandrung. Itu lur, powernya ada lagi di atas lur. Itu lur, ada lagi powernya lur. Di atas ada, enggak bisa ke atas lur. Ya sekian, terima kasih lur. Nanti kita lanjut lagi.